na basta a kadaan sa bali so langowan taman o amal ka a mapiya, na da ngka kapanalamati so Allah. Na giyanan so sambayang. So sambayang na gonsi o langowan taman o amal tano a mapiya. A apiya antonaa i amal ka a mapiya na pokasan ka on a giyangkanan a sambayang ka pkhadaan sa bali. Pkhadaan sa bali. Sa kinanglan na go bo so apiya antonaa a simba sa giyangkaya doniya a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala ko kitokito Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pagpoon ka daan maganad sambayang. Ilay man so lima timan a polaos o agama. Paganay ron na shahadatayn. An tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Pagampaganay a polaos o agama a Islam, limang haligi ng Islam. Kauna-unahan dito, pinakaona saya, na giyangkoto a kasaksi ngka a da a Tuhan inonta na so Allah. Skaniyan bo i kapapatotan a simbaan. Na go so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabiyullah, Rasulullah, sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ba misaksi tano langon? O da ngka nan saksiin a ba kabali a Muslim? Ha? Madidi pn so manga taw a manga balik Islam, ka miyakasaksi. Na ska manga di a miyatoatoa a Mranaw, miyakasaksi ka? Miyabales ka piyapiya sa siyabot ka, sa ininggolalan ka so kapenggiraw ngka a la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na oman i sakataw na pakaiza niyan a ginawa niyan. Tayyib. Oriyan o kiyasaksi ngka sa giyangkoto a dowa, ka itiyarima ka a giyangks ka so Islam. Ino ka man misaksi? Na ilay man ka aya tomalondog roo. Antonaa i tomalondog roo? Sambayang. Skaniyan so sambayang. La hawla wala quwwata illa billah. Tomalondog ko kiyasaksi ka na sambayang, na ino oto a di ka di manad ka na di ka matao sambayang? Ino oto a di ka di sisadka, di ka di zakat, na di ka matao sambayang? Miyakasowa ka powasa sa Ramadan na da ka makasowa sambayang. Miyakasowa ka mamag-hajj, mag-umrah na da ka makasowa sambayang. Miyakasowa lomangag sa Qur'an na da makasowa sambayang. Miyakasowa mamagana sa taw na da makasowa sambayang. Miyakasowa si seminar na da makasowa sambayang. Ino oto manga day? Na ilay man ka sii ko lima a polaos o agama na ikadowa man. Tomalondog ko kiyasaksi ngka na sambayang. Ino ka ptepaka? La hawla wala quwwata illa. Kaino oto, kaino so sambayang manga oripn o Allah. Na apiya antonaa i amal ka a mapiya na pokasan ka on ka pkhadaan sa bali. Pkhadaan sa bali. Kaino oto? Na mana katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu alal abdi yawmal qiyamati as-salah. Fa in saluhat, saluhat sa'iru amalih, wa in fasadat, fasadat sa'iru amalih." Aw kama qala an-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya tig iyan a pagampaganay. Masha Allah. Pagampaganay a pamagitongan a amal o oripn o Allah sa alongan a maori na so sambayang. So sambayang. So sambayang na opama ko pamagitongan a makaapas na so langowan taman o amal ka a mapiya na pkaapas. Na so sambayang na opama ko pamagitong sa alongan a maori a di makaapas na so langowan taman o amal ka a mapiya na di pkaapas. Antonaa i maana oto? So aya maana niyan na sambayang na gonsi o langowan taman o amal tano a mapiya. Na ilay man ka sa masa tano imanto na giyanan i pirmiro a mibebegak. Giyanan i pirmiro a mibebegak sa masa tano imanto a giyangkanan a sambayang. Subhanallah. Na matag tano ba na ipamakasan? Ha? Angkaino oto? Ay di ba miyaaloy tano a aya matito a kapanalamat sii ko Allah na makaokit-okit sa sambayang. Ha? Makaokit-okit sa simba, na so simba na pkadaan sa bali, opama ko aya maana niyan na mada on so sambayang. Ha? Aya maana a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tig o Allah, aya bo a sabap a kiyaadn ako sii ko manga jinn ago so manga manosiya, illa, inonta a tig o Allah, liya'budun, siran na simbaa ko iran a tig o Allah. Aya maana oto na aya bo a sabap a kasisii tano sa doniya na langon simba. Sambayang. Na giyangkoto a simba na giyoto i okit-okit a kapanalamat sii ko Allah. Giyoto i okit-okit a kapanalamat sii ko Allah. Na kay so sabaad na di iran di panalamatan so Allah, na di makaookit ko okit-okit iyan. Subhanallah. Antonaa i pakaibaratan on? Aya pakaibaratan iyan na di ba so sii rktano ron a manga Mranaw na adn a btowan tano ron sa kandori. Ha? Kandori. Na giyangkaya Mranaw na di ron khada a mapasang i kakandori. Ay mababaya ko mowa sa balas, na go mamagana sa taw, na go aya maana niyan nggalbk sa mapiya. Ha? Oway, manga oripn o Allah, na kinanglan na sabotn ka a ino ka di kandori ka min babi shukr. Ino ka di kandori ka di ka di manalamat ko limo rka o Allah. Mikandori ka miyakambalay sa bago a walay. Mikandori ka adn a gomiraduit a wata iyan. Mikandori ka miyakakowa sa bago a trak. Mikandori ka aya maana niyan na adn a sabap a ipphanalamatan iyan oto sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ina on a dowaan iyan ka di kandori na di matao sambayang. Masakit sa ginawa. Miyakapasapasang i kapagana ago kakandori na di matao sambayang. Subhanallah. Na ino man tharoon sii rktano o Allah? Antonaa i pitharo o Allah? Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, opama ko skano na manalamat kano sii ko Allah sa okit, sa korek a okit-okit o kapanalamat, la azidannakum, na mas tktakpn odi na pgomanomanan sii rkano o Allah so limo iyan. Aya problema na ino man di khatakp so limo rka o Allah ka di makatitiolin so kapanalamat ka. Ha? Di makatitiolin so di nga di kapanalamat sii ko Allah. Wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Opama pman, a tig o Allah, ka skano na mongkir kano, aya maana oto na da kano makasowa manalamat. Inna adhabi lashadid, na sabnsabnar na so siksa o Allah na tanto dn ko maliptis. Aya maana oto, tig o Allah, opama ko skano na mongkir kano, aya maana oto na da ka makasowa manalamat, na sabnsabnar a so siksa o Allah na tanto dn a maliptis. Na kinanglan a makasowa tano manalamat. Ha? Kinanglan a makasowa tano sambayang. Lagid opama o tabi-tabi, o, ha? Opama ko adn a mindod sa limo o Allah na kinaisa pn a di khada sii ko Mranaw. Da pakasosogatan taw na. Igira na mindod sa limo o Allah. Na di ba di kiran khada giyangkoto a kanggawii nan. Kanggawii nan, kapamagana sa taw, timo sa taw, a na di mangosiyat. O, ha? Na aya bo a niyat iran on na opama ko so balas oto, na aya maana niyan na makatalingoma sa giyangkoto a mindod sa limo o Allah. Giya na masakit na di matao sambayang. Misasadka, tominimo sa taw ka adn a piyapangosiyat iyan. Miyamagana sa taw, miyamangimbait sa taw, ka pnggalbk kon sa mapiya a o ba kalokalo na mirampay ko mindod sa limo o Allah, giyangkoto a balas iyan. Andamanaya i kirampay niyan on i di ka matao sambayang? Subhanallah. Sabot tano, manga oripn o Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Ino man adn a satiman a mas'ala, miya-issue sa social media. Giyangkoto a video a giyangkoto a classmate akn a si Sheikh Ahmad Nur. Si Sheikh Ahmad Nur na banda miyan'g iron a giyangkoto a video niyan a kasowa o taw a kapantagan a kapatay a kna ba Muslim. Ha? A ba di piyo na di khapakay a rigoon, di khapakay a kapanan, di khapakay a ilbng sa kalbng a ma-Islam, di khapakay a ipamangni, di khapakay a sambayangan, iplbad. Na adn a pnggiraw a manga taw a misobra anan a kokoman ko agama, ribat anan. Subhanallah, aya bo ptharo san na so piyo na di pzambayang. Aya bo ptharo sa datar anan a katharo a ribat oto, da anan sa Islam, na so masosogat on. Ka ba di piyo na giyanan i kokoman ko agama. Subhanallah. Ati opama ko pagndodan tano so piyo-piyo a kokoman o sambayang, na maptharo ta a khalangan a madakl a taw. Khapolapolang a madakl a taw. O di na vice versa, khapakay a pndakl so taw a pnamar ko simba. Angkaino oto? Pamangni man, manga oripn o Allah. So sambayang na paganay na iprampay ngka ko taw. Pagari ko, giya so sambayang. Galbkn ka, pkasorga ka. Ibagak ka, pkanaraka ka. Minirampay ngka on, minipamangdaw ngka on. Da dn sambayang. Da dn sambayang, minipamangdaw ron, miyapagosay ron. Second attempt, so ngka oman. Ha? Na tazkira ngka, aya maana niyan na pangoyati ngka, pagari ko, a miyakasowa ka dn sambayang, na pnambayang ka so sambayang, na galbkn ka, na ipkasorga ka, na di ngka galbkn, na ipkanaraka ka. Na da dn sambayang. Da dn sambayang. Na ikatlo na warningan ka. Pagari ko, so sambayang na, o, manggalbk ka na matang a pkanaraka ka dn. Pkanaraka ka. Na o di pzambayang ko ikatlo na wajib a mbonoon. Na giyanan i pakaasl a kokoman o agama. Na aya bo pman a preklamo san na so pira di pzambayang. Grabe naman ang Islam. Mas grabe ka. Eh, hukom niyo ni Allah eh. Nagrereklamo ka. Bakit ka ba nanilikha sa mundong ito? Di ba dapat sambahin mo siya? Na ino ka na masosoy imanto? Subhanallah. Subhanallah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kinanglan na sabotn tano so agama. Ha? Kinanglan na sabotn tano so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap a ino tano ini pphagosaya, kay madakl sii ko manga pagari tano a di nggalbk sa galbk a mapiya ka adn a opama a kabaya iran a makowa giyangkoto a balas iyan na kay problema na mariribat so okit-okit. Mariribat so okit-okit. Antonaa i maksod tano sa giyangkaya mariribat so okit-okit? Kailangan apiya antonaa a simba sii ko Allah a inisogo o agama, inisogo o Allah sii ko okit-okit o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na basta a maribat so okit-okit o simba ngka, ribat so ipkhidiya ngka on, na ba ka on ba dn pkhadosa. Ba ka on ba dn pkhadosa. Kay ino oto? Kay ribat so okit-okit ka. Pakaibaratan, pzambayang ka sa sobo na tlo ka rakaat. Okay oto? Pzambayang ka sa sobo na tlo ka rakaat. Kapakay oto? Apiya miyapiyapiya ka on i niyat, na kay mariribat na ba ka on ba dn pkhamorkaan. Kay ino oto? Kay da makaokit sii ko sogoan o Allah ko okit-okit o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kabatiya sa Qur'an na isa a pinakamapiya a amal sa Islam. Correct? Kabatiya sa Qur'an, isa a da a lawan iyan a mapiya a amal sa Islam. Na pamatiya ka man sa Qur'an sa CR. Sii ka sa CR, na pamatiya ka on man. Na ba ka on ba dn pkhamorkaan o Allah. Kay ino ka di pamatiya sa CR? Correct di? Ha? Aya maana oto na ba apiya antonaa i amal ka a mapiya, na o mariribat so darpa, mariribat so okit-okit, mariribat so aya maana niyan na btad, na ba ka on ba dn pkhadosa. Miyakaisa alongan, tlo kataw a dato, tlo kataw a mangoda. Somiyong sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ko walay niyan. Ko kiyapakaoma iran ko walay o Nabi sallallahu alaihi wasallam na di iran maoma so Nabi. Aya miyaoma iran roo na so Aisha radhiyallahu anha. Iran roo miyaoma. Tig o Aisha, ino kano anan? Na tig iran a di ami di pangilobaan so Nabi ka imbitiyarai ami. Tlo kataw a mangoda, o, tano dn i. Na tig o Aisha a, ino niyo rakn di ptharoa ka iran pay akn on makaoma. Ha? Tharoa niyo rakn dn, ha? Ka iran pay akn on bo, insha Allahu ta'ala. Pagaan ta sa mitharo so paganay. Tig iyan a ptharoon akn a tig iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a sakn a tig iyan na di ako dn pngaroma. Di ako dn pngaroma ka focus akn so Allah. Langon dn simba. Ha? Focus akn so Allah. Aya maana pakapagomargn akn so simba, langon dn simba ko Allah. Di ako pngaroma. Mapiya i niyat o. O pagilay, o pamimikiran a mapiya i niyat a focus niyan kon so Allah. Na di ko pngaroma. Tig pman o ikadowa a, sakn pman na aya ptharoon akn ko Allah, ay, ko Allah, ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na oman dn gawii na di ako di powasa, da a kakan, da a kainom. Aya maana na everyday kapowasa. Da dn a plpasan ko ron, da dn, everyday, everyday. Kapowasa, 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 da dn a plpasan ko ron. O pagilay na mapiya i niyat. Miyamakalala i simba. Miyamakalala i iman. Mala i yaqin. Ha? Tig pman o ikatlo a, sakn a tig iyan na di ako dn pkatorog. Katoday. Nok, stop five. Ha? Da dn a katorog. Langon dn tahajjud, langon dn simba, kandikr, langon dn. Da dn a katorog. Na pagilay na miyapiyapiya mambo i niyat ago mapiya i amal. Ay, maana niyan na, o, ha? Tayyib. O kowan ka oto a kepit a pamikiran, odi na pamimikiran ka oto na pekagiraw ka na bilib ako kiya oto, miyalalay simba ko Allah. Mataan, inikalimo o Allah a miyakalalay simba ko Allah. Domiyagem dn a beneng iyan na masha Allah, miyalalay simba ko Allah. Ana paganta so totolan. Giyangkoto a piyanaro iran ko Aisha na minirampay ko Nabi. Pitharo o Aisha ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, tonaa i pag-expect niyo, khabayabaya so Nabi, khaproud-proud on, a igira skaniyan na masha Allah, miyamoy kano, liyawanan ako niyo pn. Ha? Antonaa i pitharo o Nabi? Kiyararangitan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiyararangitan. Angkaino oto? Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walakinnani asum wa uftir, wa atazawwaju minan nisa, wa anam. Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Subhanallah. Ilay man a katharo oto o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di ako di powasa, na tomalondog a gawii na di ako, mboka ako. Na tomalondog man a gawii na di ako di powasa. Aya maana niyan na giyoto so pmbtowan sa afdalus siyam. Pinakamapiya a kapowasa na siyamu Abi Dawud. So kapowasa o Abu Dawud. A alternate. Powasa imanto mapita di. Powasa man amay ko isa gawii na powasa man amay di. Giyanan i pinakamapiya a kapowasa. Na kaisa giyoto na oman dn ko nggawii na di powasa. Kiyararangitan so Nabi. Tig man o Nabi, "Walakinnani atazawwaju minan nisa." Tig o Nabi a di ako di mangaroma ko manga soti ko manga bai. Okit-okit iyan. Ko korik a niyat. Na sii giyoto na di ko pngaroma. Kapokus niyan so simba ko Allah. Na tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa anam." Anam. Ago tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sakn na di ako di torog. Di ako di torog igira kailangan o badan, kailangan o lawas akn so katorog igira pndokawan. Na sii giyoto na tig iyan a da dn a katorog. Palangon dn simba sii ko Allah. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man raghiba an sunnati falaysa minni." Sadn sa taw a di niyan okita so okit-okit akn, di niyan kababayaan so manga sunnah akn, na di pd rakn. Subhanallah. Siyabot tano oto? Allah. Tig o Allah sa Qur'an, "Wa ja'alnakum ummatan wasata." Aw kama qal. Aya pitharo o Allah, pimbaloy ami skano a ummah a moderate. Antonaa i maana moderate? Kna ba tanto strikto, na kna ba tanto a miyakalowaglowag. Sakto lang. Sakto lang. Na kaipelawanan ka so Nabi. Na di ngka pman lawanan so Nabi na tanto ka miyalobalobay. Sakto angka. Lagid o pamaging o ta pkhaneg tano a katharo, o, da pn a sosogatan tano. Igira na pkhaneg ta katharo a kinanglan na 100 ka porsyento na manggalbk tano so pinggalbk o Nabi sa 100%. Ana, margn anan ka o ba ka Nabi. So Nabi na pkada sa borak, pkada ka. Kna ba langon a galbk o Nabi na khasowa ka, ka Nabi oto. Aya ptharoon ka na 100 ka porsyento ko khagaga tano ron. Ha? So khagaga tano ron. Kagiya oto na Nabi, ba ka Nabi. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, di niyan di mimbitiyarai so Jibril, na di ka kinanglan a mimbitiyarai so Jibril. Ah, Jibril. Di ba pkaloy ka? Kay so Allah na inadn tano niyan a ummatan wasata. Moderate lang, wag ka masyadong extremist, wag ka masyadong maluwag, sakto mo lang. Pakaibarat tano, pakaibarat, mapakaibarat ka tano so bota. Adn a khatoon ka a Mranaw, tabi-tabi. Adn a khatoon ka a Mranaw a di kn sa da masombali a Mranaw. O di na da masombali sa, da niyan mailay a pamapiyor a miyasombali. So piyamamasa bo sa palengke a matang a di ko sa di koman, araw! Di ba? Magegeta ko dn sa aya maana di ko san koman. Na khapakay man na madodosa ka san sa giyangkanan a tindg ka. Angkaino oto? Isa a mala a dosa a pkhakowa o oripn o Allah sa giyangkaya doniya, na igira a piyakaharam ka so pakahalaln rka o Allah. Tig o Allah, "Lima tuharrimu ma ahallallahu lak?" Ino nga pkhaharama so piyakahalal rka o Allah? Ha? Korek di? Tayyib, ngaino oto? Kay adn a paninindgan iran. Tonaa i paninindgan iran? Aya bo a titindgan iran a katharo o Allah na giyangkoto a lam yuzkar ismallahi alayh. Aya oto sa Qur'an, o. Aya oto sa Qur'an a giyangkoto a aya na opama na inisogo rktano o Allah o ba kano kan sa aya maana na pangangayaman a da masombali a da on maaloy so ingaran o Allah. Korek di? O, ha? Miyaaloy oto. Na giyoto i paninindgan iyan, matang a da anan maaloy so ngaran o Allah. Na pure mambo oto. Pure. Ogaid pagari ko na di ka tanto a pag-istrikto, kinanglan a pangingisa ka. Ka adn pn a manga ayat o Allah a kinanglan na sabotn ka. Antonaa i pitharo o Allah? Isa a pitharo o Allah, pamakin'ga niyo piyapiya, o, ha? Para sabotn tano. Tig o Allah, "Uhilla lakumut tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum." Subhanallah. Antonaa i pitharo o Allah? Imanto a tig o Allah na so langon o soti a panginngkn na piyakahalal sii rkano. Piyakay sii rkano. So da pkabinasa on, da khakowa on a sasakit. Ha? O, ha? Tig o Allah, so manga soti a panginngkn na, aya maana niyan na piyakay sii rkano. Na tig man o Allah, "Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum." So a tig iyan so panginngkn o ahlul kitab. Antonaa i ahlul kitab? Yahud wa Nasara. So manga Nasrani ago so manga Yahud, na so panginngkn iran, sombali iran, na pkhapakay sii rktano. Apiya da on maaloy so ingaran o Allah. "Wa ta'amukum hillun lahum." Ago so panginngkn tano, sombali tano na pkhapakay kiran mambo. Na o di ngka oto pangimbenaran na miyakafir ka, ka kongkir ka oto. Ayat oto o Allah. Na di ba na miyaka-strict-strict ka, ano na piyamasa sa palengke, haram! Piyakahalal rka o Allah. Tayyib. Na katii pman isa a ayat. Sabotan iyo, o, ha? Katii pman o ayat o Allah. Tig o Allah sa Qur'an, "Wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihah." Ano oto? Tig o Allah, inonta pman ko kiyatokawan ka a aya okit-okit a kapsombali iran on na lagid aya kiyorinti, piyopok, pikel, inilbad sa maporo na inolog, inigaled. Na o giyanan i okit-okit a kiyabonoa on, kiyasombalia on, na haram o ba ngka kana. Haram a o ba ka on kan. Na giyanan so Islam. Ha? Na taman sa di ka katawan na halal rka. Subhanallah. Miyalbolobod so agama na kaya pkargn on na sktano ka i da a sabot tano ko agama. Na giyanan i topic a, ko panimola pa lang to. Hindi pa ako nag-uumpisa. Da ko bago. Di ba 9:30 ami sosorat saya? 10:30? Ah, 10:30 rather. Okay? Pwede na kumain ng mga Jollibee, ganyan, mga KFC. Jollibee, yes, as long as wala ka pang matibay na dalil. Pero o penanggila ka, mapiya rka. Di ba? Okay, halal, wala akong katibayan. O di ka ogan, okay lang. Biyasa ka pn, Allah, ka miyananggila ka. Subhanallah. Na kay problema kasi na giyangkoto a kiyatman iyan dn a, pamana tiyago niyan sa sila, da dn haram, dayon sa dayon, kok. Di ba? Na di ba adn a Jollibee sa Saudi? Na langon a panginngkn iran roo na halal. Na giraw ka basta Jollibee, haram, kok. Na o ndodoro ka na piyakaharama siran. Di ba? Subhanallah. Miyakalbolbod so agama na kaipakargn on na so manosiya. Lagid o sambayang, ilay, di ko dn katawan antonaa i dahilan o taw. Di man a katharo o Allah. Tig o Allah sa Qur'an a, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tig o Allah, ino na aya bo man a kailangan rka o Allah ko simba ngka na so bo so pkhagaga ngka on. So di ngka khagaga na di ka kailangan o Allah. Ha? Tonaa ba i pitharo o Allah sa isa a ayat? "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." So Allah na aya bo a kabaya iyan sii rkano na so malbod. Di niyan kabaya rkano so margn. So agama Islam na miyakalbolbod. Na kaya aya pkargn on na so taw, kaya da sabot iyan on. So sambayang a, tayyib. So sambayang, na tig o Allah a, "Aqimus salah." Tindgan ka so sambayang. Sambayang tano na tomitindg. O, ha? Tomitindg. Na ilay man a kalbod o agama. O di ka pkhagaga sambayang a tomitindg, na tig o Allah a oto ka. Sambayang ka a moontod. Na o di ngka khagaga sambayang a moontod na tig o Allah a iga ka. Iga ka. Na o di ngka khagaga a miiga ka, na apiya giya bo ka pkhaog ko mata ngka o manga tomakbir. Allahu Akbar. Giya bo ka pirka ka, o di na pkhaog ko mata ngka o manga tomakbir. Masha Allah. Na o di ngka khakaog pn a mata ngka, miyatay ka. Miyapasad, antonaa pn? Korek di? Korek. Aya lbolbod man so agama, na kailangan man a giyangkaya manosiya, kiyatagoan sa psa, sa legs na di ko makapsambayang. Ka psa. Aya bo miyakanr ka na psa. Korek, korek. Di ba dapat na the more a pkhagdam ka sa masakit, na the more a pgomarg so simba ngka ka ptay ka man. Na kaya makaklit ka, ka pkalobay ngka na kapkhadaw simba ngka. Subhanallah. Igira pkhasakitan na di ako mapsambayang, ano to. Di ba, piyaginawa ko. La hawla. Dapat man na psabotn ka a giyoto na Allahu Akbar. Na kaida, di rano oto gawa. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Angkaino oto? Kaida sabot iyan ko agama. Na giyoto, pkargn so agama. Pkargn so agama. Kaida a sabot iyan on. Lagid mambo kapagana, pwede ko. Example aya lang, ono, wa? Ani o psabot a. Lagid mano kapagana. Giyangkaya kapagana na isa a amal a da a lawan iyan. Sa Islam, giya kapamagana sa taw, miyakapiyapiya na amal. Sa Islam, giya kapamagana. Ogaid na igira a mariribat so gawii, na go so btad, na ba on bo khamorkaan o Allah. Pakibaratan. Miyaoma so Jumu'ah. Di ba pakambabarakat na gawii na langon o amal ka a mapiya na langon tatarimaan? Da ka on pagana. Miyaoma so Ramadan. Na so kapamagana ko taw a di powasa. Halimbawa, piyagana akn a giya dowa, o. Iftar. Iftar, sa Ramadan. Piyakapagiptar akn na aya iran pagampaganay a miyaami na giyangkoto a inidawag akn on. Na sii ko sold o salongan na sobra ko sa tlo i powasa. Kaya oto. Kaya miyakowa akn so balas iran, na miyakowa akn so balas iran. Miya-duplicate, na ba kiyadaan siran sa balas. Ka miya-duplicate. So balas o powasa iran na miya-duplicate, na miyakakowa ko ron pn. Subhanallah. Kala iyan i balas ko kiyapaganaan ka kiran. Ila ma, da kon pagana. Da kon pagana. Miyaoma so Eid al-Fitr, Eid al-Adha, na da kon pagana. Miyaoma so manga gawii a kinanglan a magana ka ka miyangaadn opama i pnalamat ka ko Allah, na da ka pagana. Miyaoma so gawii o aqiqa o wata ka, na da ka pagana. So manga gawii a khapakay a magana ka on, isosogo, mapiya on so kapagana ka, adn a balas ka on, na da ka pagana. Na miyaoma so birthday na miyagana ka. Miyaoma so araw na manga poso na miyagana ka. Miyaoma so Father's Day, Mother's Day na miyagana ka. Na ina manga pn, pn a miyatay na miyagana ka. Opama na o da pn a matay na di ka pagana. Araw na manga patay, miyagana. Ti piyagana nga. Christmas, miyagana. New Year, miyagana. Tripping na. La hawla wala quwwata illa billah. Ko manga gawii a isosogo na go manga pipiya so kapagana, na da ka pagana, na igira haram na mapasang ka on i kapagana. Ino ka pagana, miyaoma so birthday akn. Na ila mapanga, bsa pangani iran so mata o bdong. Panay mano oto? Tig iyan a akn a ba ini birthday, ka Eid Milad, oy daw. Kayo opama na miya-Arabic na miya-halal. Kna ba ini birthday ka kandori, na mlagid bo. Ka mikandori ka na sii ko gawii o kinimbawataan rka. Di ako nga pagakala. Na manga katharo o Allah sa Qur'an, "Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa hum la yash'urun." Subhanallah. Plimpangn iran so Allah. Na ba ini birthday ya Allah. Kandori. Subhanallah. Plimpangn iran so manga taw a miyamaratiyaya. Ngayon oto, pagimbayt iran so alim, alim. Kandori ako, aki, ka aya maana niyan na o, ha? Malimo o Allah. Miyakaoma so alim ko walay niyan a miyalala, happy birthday, manga balon, cake. Makaliyo mambo so alim. Miyakorner. Ka mawar on a maratabat mapda. Maratay dat si alim, inimbayt akn a donso. Maptiknikan iran so alim, mataan. Ha? Plimpangn iran so Allah, plimpangn iran so aya maana niyan na miyamaratiyaya, "Wa ma yakhda'una illa anfusahum." Aya bo pkalimpang iran a ginawa iran na di iran oto magagdam, ago di iran oto katawan. Subhanallahilladhi bi ni'matihi tatimmus salihat. Sabot tano ini, manga oripn o Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkai a kapanalamat na pitharo tano dn a makaokit-okit sa simba. Na so simba na pokasan on so sambayang, ka da dn a bali niyan. Pokasan on so sambayang ka pkadaan sa bali. Na go bo so langowan taman a simba, odi na langowan taman a mapiya a amal ka, na pagpooning ka sa sambayang. Sa taman sa di makatitiolin so sambayang ka, na di makatitiolin so langowan taman o amal ka a mapiya. Di makatitiolin. Lagid o manga ngongoda, nago manga raga sa masa tano imanto, di ba adn a manga taw a kabakabaya iyan a makaogop ki ina iyan ago si ama iyan. Kna ba aya mala a kiyogop ka ko ina ka ago so ama ka, na minipambala ka sa walay, minipamasa ka sa trak, minipamasa ka sa bago a mokna, bago a abaya, na maginan. Aya kiyamala a kiyogop ka kiran na simba. Tonaa i lalaw oto da bo sambayang ka? Ha? Na kinanglan manga oripn o Allah na makasowa tano manalamat. Na aya pkaoriyan ko sii, aya maana niyan na ilmo a pangnin ko ko Allah a sabotn tano. Na giyangkaya pmbtowan sa khair. Giyangkaya khair. Connected na isa giyangkoto a piyamagosay tano. Giyangkaya khair, aya maana khair na mapiya. Mapiya, soti, ha? Na giyanan i maana a giyangkanan a khair. Giyangkaya khair na mbidabida a kasasabota on o manga taw. Mbidabida. Mbidabida a kasasabota on o manosiya sa giyangkaya pmbtowan a khair. Mapiya. Na kay mbidabida a kasasabota on o manga taw, na kinanglan na sabotn tano o antonaa i pure a mapiya. Nago antonaa i miyaaloy sa Qur'an, nago kininggolalan on o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pmbtowan sa khair, mapiya. Ha? Angkaino oto? Kay so kabasa tano ron a so manosiya na mbidabida i kasasabota iran ko khair. Correct, di ba? Na ilay niyo man. Adn a manga taw a aya sasabotn iran a mapiya na pirak. Basta da a pirak on na kna ba mapiya. Ha? Aya maana niyan na o anda so pirak na dodon so taw. O da a pirak on na ino ko san sii. Ska bo. Korek di? Ha? Tayyib, pakaibaratan. Masjid. Masjid. Ka tano sabot-sabota. So masjid na miyaito-ito a di ron di sambayang. Miyakaito-ito, kay da ka ko na pirak. Na announce ka man roo, sa giraw ka sadn sa psambayang sa Maghrib na mbgan akn sangga 200. Sadn sa mailay akn a sambayang sa masjid. Ikorota. 500. O. Sadn sa maoma ko a di misambayang sa masjid, babay sa mama, dato sa bai, sa masjid na ndawagan akn sa 500. Na ilaya ngka ka da pn maoma so Maghrib na miyapno a masjid. Angkaino oto? Ino ka na, 500. Di manas big mapiya ka bo kabgi sa bonus. Masha Allah. Misisuna-suna to mamati, angkaino oto? Ha? Babagay. Na o ba di pure a giyangkoto a di nga ron di kasambayang, apiya da a pirak on na mas mala i mbgay rka o Allah giyoto so sorga. Na kay di iran maiilay a mapiya oto, ka aya bo a katawan iran a mapiya na pirak. Ino ka man sii sa posto nga kay pirak. Kay ito na ipagontodan ka ron da a pirak on. Di ba? Ino ka pn di nggagalbk, ino ka pn di trabaho, ino ka pn di pakandokaw a ginawa ngka. Kay adn a pirak on. Correct di? Correct. Subhanallah. Adn pman a taw a aya sasabotn iyan a mapiya na panginngkn. O da a panginngkn on na da a mapiya on. Pakaibaratan. Da dn a song sa masjid. Miyakaoma si mayor ka roo ipmbgay so ayuda. Na apiya so na ba Muslim na ndodoro. Angkaino oto? Ayuda. Subhanallahilladhi bi ni'matihi tatimmus salihat. Correct di? Correct, correct. Subhanallah. Iran oto sasabotan. Aya maana a katharo o Allah, "Innama amwalukum wa awladukum fitnah." Sabnsabnar a tig o Allah a so manga tamok iyo nago so manga wata iyo na tapang rkano o Allah. Kay so sabaad na aya iptafsir iran sa fitnah na 100% na negative. Once a maneg iyan a fitnah na negative dn a kapikiran, ribat ka pagari ko. Basta maneg ka giyangkaya fitnah na aya maana oto na tepeng. Petepengan ka o Allah. O pekaapas ka on antawa ka di. O da ka on makapas a giyoto i kiyaolog ka on sa negative. Na o makapas ka on na giyoto i kiyapositive. Subhanallah. Allahu Rabbi. Ha? Tonaa pn i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala? "Walanabluwannakum bishay." Allahu Akbar. Tig o Allah a tpngan ami skano sii ko shay. Tonaa giyangkoto a shay? Subhanallah. Ha? Tonaa giyangkoto a shay? Ha? Minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat. Subhanallah. Taman so Allah subhanahu wa ta'ala, tig o Allah a tpngan ami skano. Ha? Tpngan ami skano sii ko shay. Antonaa giyangkoto a shay? Sii ko kalk. Ha? Ago kaor. Subhanallah. Di ba giyanan i pangalk ka, ino ka di pangoyag a pkalk ka? O ba maor so pamilya ngka, o ba ka maor, matay a ongos. Wa naqsin minal amwal, igira pkalbatan so tamok ka. Na ptpngan ami ska on. Wal anfusi was samarat. So aya maana niyan na kapkhada o manga manosiya, aya maana kapagndod sa limo o Allah o manga taw. Na ptpngan rka pn anan o Allah. Na go so aya maana niyan na pamomolaan. Ko di niyan kapagto, ko da ka kkankan. Subhanallah. Kalangolangowan taman anan a tpngan ka on o Allah. Na so Allah na igira tpngan iyan so oripn iyan na kna ba bo sa mapiya. Na ptpngan ka niyan pn sii ko marata. Kna ba ka bo ptpngan o Allah ko marata, ka apiya sii ko mapiya na ptpngan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Rabbi. Allahu Rabbi. Na giyoto ba sa so katharo, so kabasa tano a so manosiya na mbidabida a kasasabotan iyan ko mapiya. Na kay di niyan sasabotn i antonaa i mapiya a miyaaloy sa Qur'an ago Sunnah, na mabibinasa so amal iyan. Angkaino oto? Ino man adn a manosiya a di pzambayang sa lima a wakto, ka di niyan oto maiilay a mapiya. Na go di niyan sasabotn a mapiya giyangkoto a